Nniɣ-ak zik-nni ttmecnayen, ttmecnay akk deg wuraren, ttmecnay wergaz d tmeṭṭut, ttmecnayen temɣarin d teslatin. Zik-nni uraren-nneɣ akka, akka. Imi ara d-iḥḍer wurar ad mecnun. Yella yiwen akka tura, netta d tmeṭṭut-is ttmecnayen, truḥ iḍegger-itt. Iḍegger-itt, nettat i iruḥen iḍegger-itt. Imi wwḍen ar wurar, nnan-as ad nɛeddi ad necnu. Yenna-yas wergaz-nni ad necnu, tenna-yas ad necnu. Dayen, iḍegger-itt, yebra-yas. Tenna-yas, ay aqcic, a gma, ay aqcic, ɣur-k ad s-tiniḍ ugareɣ. Xaṭer ur tezwiǧ ara zik, netta yezweǧ. Tenna-yas ḥader ad s-tiniḍ ugareɣ. Tenna-yas i d-yewwḍen deg inexḍaben, nekk ttrajuɣ ad ferneɣ. Tenna-yas ugadeɣ ad t-afeɣ am kečči, ad awḍeɣ ad d-uɣaleɣ. Tenna-yas ay aqcic, a gma, ay aqcic, ḥader ad s-tiniḍ nekk dayen. Tenna-yas i d-yewwḍen deg inexḍaben, nekk ttrajuɣ ad k-zeynen. Ugadeɣ ad t-afeɣ am kečči, ad ṛwun taḍsa medden. Yenna-yas nekk aql-iyi deg Fransa, lxedma-w deg yirrijen. Yenna-yas ǧǧiɣ licira deg uxxam, txeddem s ijenniwen. Yenna-yas am nɛacer d amebruɣ ad aɣ-ten-iɛeǧben. Tenna-yas aql-iyi deg Fransa, rriɣ taḍebbaxt i lḥut. Tenna-yas ama d argaz lɛali, yes-k ad uqmeɣ tacebbubt. Imi kečč d yir argaz, jmaɛ fu bɣa yesɛuk. Netta diɣ yenna-yas-id, yerra-yas-id diɣ netta. Qqur tɛawed-as-id, xaṭer qqimen i rebɛa yid-sen. Wwḍen di Fransa i rebɛa yid-sen i qqimen. Ass-n i d-cennun, wagi tt-iḍeggren akka. Nni-as aql-iyi deg Fransa, deg lḥebs ddaw teblaḍt. Nni-as wwḍen-d i rebɛa yid-sen amzun d arraw n taɣaṭ. Nni-as imegraḍ am tassara, rnan-as i takrabaṭ. Ddan-d widak-nni d wi yeqqim akken. Ddan-d. Netta yerra-yas-id akka, yerra-yas-id. Yenna-yas, netta yiwen usefru kan i s-d-yewwi. Yenna-yas aql-iyi deg Fransa, lxedma-w deg yirrijen. Ǧǧiɣ licira deg uxxam, txeddem s ijenniwen. Am nɛacer d amebruɣ ad aɣ-ten-iɛeǧben. Hata. D ayagi tura.